Punten ingkuring ngadadak sarah ya. Swantena pas-pasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua pembicara tadi lamun ku urang di tarik intina bahwa kondisi dunia hari ini termasuk di dalamnya Indonesia dari sisi agama, sisi moral, sisi akhlak sangat-sangat mengkhawatirkan. Maka Isami membuat satu terobosan mengadakan usaha membawa, mengajak dan mengiring umat agar mereka sadar bahwa di pundak kitalah tugas dari Allah untuk melanjutkan perjuangan Rasulullah SAW, terutama dalam rangka mempertahankan akidah Islamiyah, wabil khusus ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Urang guguru kana sireum daya jelema nu hebat, mun urang ngumpulkeun sireum sideungan ngagunung daripada daekeun kumpul kelapa burisan beak waktu. Diajak diseret-seret sireum kudu kumpul moal matak teuneunan gula ingkeun 5 menit 10 menit engke terang-terang sireum geus kumpul pinuh dari diajak dikumpulkeun masireum moal mata kumpul ulah bodoh urangna neangan gula teuneun keun ingkeun keke sireum nyamperkeun ku mamane. Alhamdulillah dapat dukungan di Pak Haji Abdul Majid selaku tuan rumah. Jauh-jauh hari Hisami berpikir keur ngajak umat dengan modal gula tadi can ketemu can kapendak. Alhamdulillah dina sapari Hisami nu kalima aya ka Haji Abdul Majid siap berkorban mengisi rangkaian acara sapari Hisami nu kalima ngayakeun hitanan masal rencana 50 anak jadina tadi 60 anak diayakeun santunan ka yatama 300 anak yatim plus jompo. Hitanan masal jeung sumbangan teh eta teh gula da kuduna manuk mikir teh panitia jeung anggota Hisami, tapi dengan segala keterbatasan kemampuan, terutama kemampuan finansial, alhamdulillah ku Allah diamprokeun dijomokeun ka haji anu tadi terus isi sambutan abdi secara pribadi minangka disebat mudirul ma'had, penanggung jawab harian pimpinan pesantren Miftahul Khair di
Pasir Batang, Kecamatan Menganjaya, Kabupaten Tasikmalaya, mewakili seluruh panitia penyelenggara, mewakili seluruh anggota Hisami dan para muhibbin muhibbat, mengaturkan doa jazakumullahu ahsanal jazai bi khairikum. Allahumma ati munfiqan khalafa. Semoga Allah mengangkat martabat derajat Kak Haji Abdul Majid dan keluarga, menggantinya dengan lipatan nilai nu lebih tibatan dikeluarkan panjenengan. Terus terang kecintaan Kak Haji Abdul Majid ka Hisami ka Miftahul Khair sampai anjena mengeluarkan salah satu unit kendaraan 100% hartosna ladang hasil penjualan mobilnya diwakafkan, diberikan kamu suksesi acara luar biasa. Ulah ari santri yang loba, komara yang luhur, jalma hayang turut, hayang berhasil, keinginan cita-cita ingin berhasil tapi tidak berkorban di zaman Allah nyen alam dunia nabi kayana beja. Ulah mimpi bakal berhasil kalau tidak mau berkorban. Hisami dalam hal ini himpunan santri abadi Miftahul Khair berkomitmen akan terus melanjutkan perjuangan ini dalam rangka dakwah untuk mengajak umat manusia dengan tujuan yang paling utama adalah Hisami mampu membuat bingkai mempertahankan iman, membuat bingkai untuk keutuhan akidah Islamiyah di bumi pertiwi Indonesia khususnya, yang semakin hari bangsa Indonesia semakin rusak, semakin hari Indonesia semakin kacau, semakin hari Indonesia semakin semrawut, keberadaan Indonesia semakin hari semakin tidak menentu sebenarnya arahnya mau kemana. Sebagai tanggung jawab kita, karena kita diciptakan Allah menjadi bagian dari orang-orang muslim, Allah berikan iman, Allah berikan Islam di rongga dada kita, Allah berikan kekuatan tauhid kepada Allah di dada kita, di hati kita. Padahal Allah tidak sulit untuk mengkafirkan kita semua. Bagi Allah tidak sulit mencabut iman Islam dari dada kita semua. Naudzubillahi min dzalik. Sehingga yang hadir ini berubah seketika dari seorang mukmin menjadi kafir yang paling bajingan. Tetapi Allah menyayangi kita. Insya Allah Allah mencintai kita. Hal itu tidak terjadi. Allah tetap berikan iman, Allah tetap berikan Islam. Walaupun iman dan Islam kita lebih sering turun ketimbang iman Islam kita semakin naik. Kita berguru dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan takut dengan pihak lawan yang besar, karena Allah lebih besar daripada kekuatan manusia. Jangan takut dengan kekuatan kekuasaan orang-orang kafir, karena Allah yang
yang memberikan secuil kekuasaan, karena Allah zat yang maha kuasa. Tidak semua yang besar itu menang, tidak semua yang besar dia yang sukses, tidak setiap yang besar dia yang menjadi penguasa dunia. Toh pada akhirnya kemenangan hanya akan diberikan oleh Allah kepada orang-orang mukmin. Kalian harus yakin seyakin-yakinnya bahwa dari akhir kehidupan di dunia ini, bukan hanya Indonesia, Islam yang akan jaya, Islam yang akan menang, Islam yang akan memimpin percaturan politik di dunia. Bukankah kita sering membaca ayat wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ayat tersebut adalah SK dari Allah. Selama ayat tidak dihapus dalam Al-Quran dan tidak akan bisa dihapus, ini ruh kita bahwa Islam bakal menjadi agama dunia. Seluruh presiden di dunia pada waktunya nanti akan bertekuk lutut di bawah panji Al-Quran. Semua kepala negara di dunia yang hari ini mereka anti agama, anti Islam, bahkan memerangi dan membunuh ribuan umat Islam. Salah satunya kita lihat bagaimana setiap hari ribuan, ratusan anak yang tidak berdosa bergelimpangan di tanah Palestina. Darah umat Islam mengalir setiap hari di Palestina. Setiap masjid tertutup, dikuasai oleh orang-orang kafir. Walaupun hari ini kenyataannya seperti itu, saya yakin dan kalian pun harus yakin, Israel akan menjadi negara yang mengakui kebenaran agama Islam. Bahkan dijanjikan Allah, tidak ada satu negara termasuk Israel, termasuk Amerika, termasuk RRC, termasuk beberapa negara yang bersekutu dengan Amerika, dengan Israel, mereka akan mengakui tidak ada agama yang benar dan sebenarnya kecuali agama Islam. Persoalannya kita sedang menunggu waktu. Kalah dan menang main bola itu tergantung nanti keputusan setelah wasit yang memimpin permainan meniup peluit panjang. Bisa jadi 30 menit permainan klub A unggul menang 1-0 dan klub B kalah, tetapi di menit ke-45 bisa jadi seimbang, artinya nilai 1-1, tetapi kemenangan mutlak tergantung di permainan 90 menit. Nanti peluit panjang ditiup, itulah yang menentukan siapa yang kalah, siapa yang menang. Ulah aku menang memeh main terakhir, Allah jelema nu menang memeh permainan selesai, kalah menang tergantung nanti di akhir permainan. Islam akan jaya selama-lamanya dan agama Islam bakal menjadi agama dunia. Mual aya kepala negara nu agama Kristen, mual aya negara nu make hukum selain hukum Allah, dijanjikan Allah dalam Al-Quran, Islam pada akhirnya bakal diakui seluruh dunia. Tetapi mengapa bisa membuat terobosan setahun sekali dengan tema Safari Dakwah Islami? Kita hanya berusaha menjemput takdir, kita hanya berusaha untuk menjalankan syariat, karena perjuangan kita ini adalah diperintahkan Allah dan diperintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh muslimin rahimakumullah, mohon maaf
yang sebesar-besarnya. Dan tadi judulnya kudu ke amanat ke anggota kaisami ke alumni, kudu daek berkorban. Kalau kita tidak mau jadi korban, jelema nu sukses padang koret, jelema nu berhasil tanpa perjuangan. Dan jangan takut dengan gangguan. Tong benang diiming-iming dacan puguh sok, jeung tong benang diamang-amang dacan puguh bak. Paling tidak saya kepada para alumni khususnya telah merasakan selama Hisami 40 tahun berdiri, Miftahul Khair, selama saya memimpin pesantren 40 tahun, lebih 4 bulan berjalan. Haji lebongan sok nyebut namang mewakili, saya mewakili alumni. Cukup Haji yang merasakan suka duka pahit ketir dalam rangka berusaha melangkah, membimbing kalian, membawa kalian dengan kendaraan pondok pesantren yang Haji meyakini tidak ada kesuksesan tanpa perjuangan. Maraneh mah jadi ustad, jadi ajengan di Saban konsulat, anu di penjara. Maraneh mah alumni jadi kiai, anu di bui. Haji mah pernah dijemput tengah malam dengan 2 tangan terikat hanya karena ceramah. Saya pernah beberapa kali dijebloskan ke penjara hanya karena memberikan kritik pedas terhadap kebijakan di zaman Orde Baru. Saya pernah mendapat penyiksaan secara fisik. Dulu bukan disampaikan so hebat atau membangkitkan macan tidur lain ngaudangkeun mau hees. Ya mangabejaan kalumni. Eta yang tadi diobrolkan. Ariek ngumpulkan siram ulah didorong-dorong siram sina kumpul dah Muhammad tak kumpul dengan gula. Iki kumpul kumaha maneh. Tinggal neangan modal keur meuli gula. Nu kadua idealna tatbiqus syariah, kebenaran, keadilan, kejujuran nu paling cepat dan tepat harus bersinergi dengan penguasa yang beriman, dengan para pemegang jabatan yang takwa, harus bersinergi dari mulai kepala desa, camat, bupati, wali kota, gubernur sampai kepala negara, presiden nu simpati terhadap ajaran agama. Dakwah kita capek, modal kita akan besar, resiko tinggi, amunisi jahat. Berjuang di jalan Allah tanpa bersinergi bekerja sama dengan para penguasa, maka memilih pemimpin diatur dalam syariat ajaran Islam. Milih bupati, milih wali kota, milih gubernur, milih presiden diatur dengan hukum syara. Aya undang-undangna dina Islam, aya koridorna dina ajaran Islam. Tapi bisa semena-mena, haram cek Allah umat Islam memilih pemimpin yang dipilih oleh rakyat langsung di daerah, di kampung, di desa. Milih kepala desa, milih bupati, milih wali kota, milih gubernur, milih presiden.
temenang semena-mena. Wajib bagi umat Islam harus memilih seorang pemimpin anu track record agamana jauh lebih hebat dibanding dengan yang lain. Selama ayat calon wali kota, calon bupati nu track record agama Islamna jauh lebih baik, haram kalian memilih pemimpin yang lain. Pilih calon yang track record terhadap agama lebih hebat. Komo yang calon wali kota nanti MUI. Tadi ragu kendai lain kampanye di mana terbuka hak suara haji. Mudah-mudahan Punadi Kiai Haji Aminuddin Bustami MAG sanes master alam gaib sanes. Kalau didamel salirana langkung subur, memang wazadahu bastotan fil ilmi wal jis. Calon pemimpin mah ulah nu begung mangaruksak. Di mana ge pemimpin begung mah sulit pejit. Sigala leus koyot tapi jahat sagala dilegleng ka aspal-aspal dilebok. Nu badak mah insyaallah. Sabab Gus usian kita tadi moal pake loba dahari. Jadi dipikir nanti benar-benar insya Allah agama. Maka itu kenapa kita harus punya keyakinan kepada Allah bahwa Islam akan kuat dan Islam akan menang. Kehebatan sudah diatur oleh Allah. Pakai timer, satu saat ada waktunya. Abu Jahal presiden hebat, pernah Abu Jahal kaya raya, tidak pernah ada yang demo. Naon kerja Abu Jahal selama menjadi kepala negara? Neangan rumus Islam tong aya di Mekah, nugas aya kudu parae, rek paehna gancang, rek paehna pelan-pelan, supaya agama Islam ulah muncul. Tong diberi ruang Nabi Muhammad na, tong dionang, tong ditangtungkeun di pendopo, komo diberi jabatan disebut ge ngaranna ulah, ngaranna tekanan politik, ekonomi na digunting. Nabi Muhammad dagang teu meunang aya nu meuli ka Nabi Muhammad dibunuh paling teu dibui. Nabi Muhammad berdagang, undang-undang negarana ganti, teu meunang aya nu meuli balanja ka umat Islam, tangkap penjara maksimal dibunuh mati, kalau perlu bunuh di tali gantungan. Ngaranna embargo ekonomi. Apa tujuannya? Mereka dengan tangan besinya supaya umat Islam di Mekah waktu itu mati pelan-pelan karena kelaparan. Nabi Muhammad tong senanya kalau percaturan dunia, tetapi dengan kekuatan Allah. Padahal Abu Jahal nu hebat, Abu Jahal nu kuat secara zahir. Tanggal 13 Maret poe Senin tahun 624 Masehi. Jadi ya andai sorana saya dikit. Berkat doa calon wakil wali kota, Pak. Dan kampanye ke abdi orang kabupaten dia, orang kabupaten mah tadi disebut najan aya tuh ibu bupatian nah aja tadi disebut bisa dituduh kampanye kewe ngobrol ka imah. Oh muslimin rahimakumullah, Abu Jahal kuat, Abu Jahal hebat, mawa tentara 8.000 tentara militan. Kangjeng Nabi mawa tentara sabaraha 308, sadayana 313 tentara Islam. Ge aya pemuda nu kagok karek umur 14 tahun ku Nabi dibilang 5 tentara Nabi, sahabat Nabi ditugaskan di markas pertempuran kamu mengatur jalannya perang, karena perang di Badar itu terjadi di bulan Ramadan, tanggal 17 Ramadan, selesai di akhir bulan Ramadan tanpa meninggalkan ibadah saum. Kita bisa membayangkan umat Islam dalam rangka membela agama dengan jumlah yang sangat sedikit, 308 di lapangan
5 di markas tugas hiji bisi ayat tentara perang anu terjatuh umat Islam. Rasul pun bisa 05 tadi turun di markas, ambil selamatkan, berikan pertolongan pertama pada kecelakaan. Kalau memang ada tentara Nabi yang meninggal dunia, yang wafat sebagai syuhada, ambil, amankan, selamatkan, dan mereka akan memberikan pertolongan kepada seluruh kaum muslimin nanti di akhirat kelak. Yang namanya syafaat, bukan hanya syafaatul uzma. 308 tambah 5 di markas. Abu Jahal mawa pasukan 8.000 dibagi 3 fase, 3 titik, di garis depan 1.000, jarak sekian meter dipasang lagi tentara militan 3.000, jarak sekian meter di belakang dipasang lagi 5.000, sehingga totalitas tentara Abu Jahal waktu di Badar itu 9.000 dengan tentara yang sudah terlatih, sedangkan umat Islam cuma punya 308 orang. Pertempuran yang tidak seimbang, satu dari sisi jumlah, yang kedua dari sisi logistik finansial. Umat Islam untungnya tanpa logistik kan sedang berpuasa. Mereka menghitung bagaimana mengumpulkan logistik yang banyak. Hayangnya tuh seboh data puasa si curi kafir mah. Kanjeng Nabi pemikiran tuang hendak kersaum. Pada hari itulah Abu Jahal yang sombong, Abu Jahal yang kuat, Abu Jahal yang hebat, yang sudah mencampakkan tentara Islam. Mereka terus terang mengecilkan jumlah umat Islam karena melihat jumlah yang sangat sedikit, sedangkan mereka punya pasukan 3 lapis dengan total 9.000 tentara tempur yang sudah terlatih. 8.000 kafir kudu ngalawan tentara Islam 308 orang. Abu Jahal terbunuh pada hari itu, tepatnya tanggal 13 bulan Maret tahun 624 Masehi. Belum ada tahun Hijriah, namanya ayat tahun Masehi. Tahun Hijriah baru terbikin setelah 17 tahun Rasulullah SAW wafat. Abu Jahal tentara anak 8.000 kocar kacir mendapatkan kemenangan yang gemilang untuk kaum muslimin, sehingga di dalam surah Ali Imran dikatakan, kalau tidak salah 120 sampai 120 selanjutnya, walaqad nasarakumullahu bi badri wa antum adillah, al-ayah. Tidak semua yang kecil kalah, tidak semua yang besar menang, karena kemenangan ditentukan oleh Allah Ta'ala. Tugas kita umat Islam termasuk Islam berjuang, berjalan, wurukan alumni ilmu nu aya di lembur, ulah asa terjadi ajengan kajen boga santri 2 siki bari orang kampung leutik keneh, boga santri hiji berhasil dibina jiwanya, mentalnya itu jauh lebih baik daripada boga santri 200-300 tapi bisa ngaji seorang-orang aja. Komo lamun boga santri loba beri jadi ajengan KB, jadi pengusaha, jadi orang kaya KB, dermawan KB, hebat nama da hisami teh bisa ngaji, kaya, loba duit, punya mental baja, dan punya keberanian. Insya Allah pada waktunya nanti Allah akan melindungi seluruh kaum muslimin di seluruh dunia. Jadi pengorbanan Bapak Ibu, para muhibbin, warga masyarakat, termasuk Karang Taruna, ngandu ke Karang Taruna naonamina, Karang Taruna Sukamanah, Karang Taruna Pelang, anu parantos ikut bergabung, bekerja sama larut dengan kami 2 hari 2 malam mempersiapkan tempat sampai puncak acara malam ini. Semoga kalian di insan-insan yang hebat dan tetes keringat kalian dijadikan Allah intan permata nanti di surga, amin ya rabbal alamin. Kepada Garda Al-Hikam jauh-jauh dari Banjarsari,
Beliau juga mereka ikut bergabung, ikut menjaga lancarnya acara malam ini. Saya tahu kalian banyak berkorban, finansial, biaya, segala macam. Mudah-mudahan itu menjadi tabungan abadi di surga Allah Ta'ala. Terakhir, karena waktu juga yang memisahkan kita, ayeuna tos jam 12 langkung semenit simkuring saya berceramah. Terus terang, dari awal mendengar katanya Kang Haji Abdul Majid pernah menghubungi Pak Kiai Habib Rizik Syihab, diundang untuk acara malam ini. Saya tidak yakin, cuman dengar, tetapi saya hubungi secara pribadi, saya telepon, saya WA, dan betul beliau menanyakan apakah Pak Kiai Miftah apa Hisaminya mau ada acara. Betul, iya Bib, tapi saya masih di Mekah. Abdi kamari sore jam 3 asar mewangsul karo rompok mata tuh soraan oge kieu. Langsung di mata teh dibejakeun ka panitia teh. Bisi gelisah kecewa. Ternyata tadi pagi Abdi menghubungi kira-kira jam 8 sebelum Jumat. Apa Habib bisa datang enggak ke Tasik cek Habib ke acara Hisami. Tadinya saya mau datang pakai mohon maaf, tapi berhubung katanya saya ada kegiatan, mohon maaf, saya hanya mendoakan dari jauh, mudah-mudahan acaranya sukses. Ibu bapak, kumargi ieu mah syukur sanes alumni wungkul campur sareng ahli mingonan jamaah malam reboan. Haji Abdul Majid macan terangan masih kene tataros tadi. Kunaon cenah ngaranna Miftahul Khair jeung kunaon ngaranna Hisami. Dibatoskeun ku abdi dijelaskeun. Si bapak tataros Miftahul Khair teh ngaran abdi aslina. Ngaran abdi teh ti budak ti bareng lahir kupun biang kupun bapak diberi ngaran Miftahul Khair. Tahun 70 hiji abdi belajar abatasa masantren di Ua Ajengan di Manonjaya. Ua Ajengan ningali sukut pamunteuna. Lajeng kapun bapak nyebat kieu Kang ek diganti cenah budak teh ngaranna Miftah Parid ulah Miftahul Khair. Ti mimiti poe ieu mah Miftah Parid we nya. Cek pun bapak mangga we kitu kumaha wa manawi. Miftahul Khair mah jangaran pasantrenna. Naudzubillah abdi lain takabur punten. Ieu mah aslina almarhum Ua Ajengan kitu. Da budak kakang mah engke bisa ngaji, abdi teh atoh sarjan keur budak dikitukeun teh. Ke budak kakang nggak bisa ngaji ngaranna kudu Miftahul Khair. Padahal Ua Ajengan teh nuju ngadamel gerakan 1000 pesantren dengan nama Miftahul Huda. Cita-cita almarhum sebelum wafat rek ngadamel ngaran pesantren ti Miftahul Huda hiji nepi ka Huda 1000. Pas abdi can menang 1000 pada pesantren teh. Jar Ua Ajengan emuteun deui we. Dipoenan dikawinkeun teh. Maneh mah ulah Miftahul Huda ngaranna. Da cek Ua bareto kudu Miftahul Khair ami ngaran kapake. Di dewe ngaran abdi mah diwakafkeun, ngaran wae abdi mah diwakafkeun dibikeun kok. Dipake ngaran pesantren. Abdi nu ngaran diganti. Jadi ti mimiti tahun 70 hiji nepi ka ayeuna abdi ngaran Miftah Parid. Di tahun 57 saya lahir nepi ka tahun 70 hiji ngaran abdi Miftahul Khair. Ayeuna mah ari Hisami mah wadah organisasi keur ngawadahan alumni supaya ulah awur-awuran ka ditu ka dieu. Termasuk masuk cek amang tadi mah aya alumni digital, aya alumni naon mah jadi aya alumni manual. Memang bener eta. Nyieunnan pun adi haji unang nyieunnan alumni kehormatan terus dijieunnan. Alhamdulillah jumlahna tos seueur. Bahkan termasuk Kabid Humas Mabes Polri ayeuna mantan Kapolres Tasikmalaya tahun sabaraha Pak Doni Hermawan Kapukur AKBP ayeuna pangkatna tos Kombes. Pak Doni mah selalu setiap bulan pasti kami menghubungi Pak Kiai abdi mah ulah dicoret alumni kehormatan teh. Abdi mah hayang nepi ka satuntung
Miftahul Khair aya keneh ngaranna di alam dunia. Abdi mah tetep alumni kehormatan we. Cek abdi mah atuh abdi ge moal dicoret bapak mah. Ngan meureun ku panitia teu diharewosan ieu teh. Jang meuli gula. Tapi alhamdulillah ya Kang Haji Abdul Majid. Insyaallah engke di tahun nu bakal dongkap setiap bulan bulan Hisami bakal terus melangkah. Mudah-mudahan nanti bisa mandiri ka alumni terus belajar ngaji manfaatkan ilmu nu aya ilmu panganggesan kasakur nu bade nyalon karosan ayeuna hadir aya pi wali kotaeun wakil nu nembe sambutan MUI ketua na anjeunna ketua MUI aya nu bade nyalon bupati sanaos bari wakil moal disebut ngaranna bisi geger kaciri ieu mobil hayang ngaranna tadi atuh nuhun sok sanaku ka haji teh di bejaan ti awalna datang abdi rek hadir cek abdi mah kudu nyebut ulah sok we datang wae komo mun bari barang bawa mah ngan sigana acan barang bawa nama ieu mah hadir we kami kaciri komo ku batul da ieu teh warga teh nu di kota aya warga nu di kabupaten terakhir mangga urang mapat doa kana Maha Kabasa urang makhluk lemah urang sadaya makhluk dhaif urang sadaya makhluk hakir di hadapan Allah urang henteu aya nanaonan sama sekali tapi abdi meyakini di dieu banyak orang-orang soleh walaupun hanya muqaranatu takdir kebetulan kamari di Mekah teh panasnya sampai 51 derajat panas luar biasa abdi mawa incut wae lagi aya ka dieu kakarek umur 7 tahun tapi geus hafal Quran 3 juz ngaranna teh sarua deh jeung wakil presiden di ngaranna subhanallah ngaran Gibran boro di ngaranan Gibran ku abdi incut ngadi maya tuluhna Gibran Muhammad Haidar berlohor tas salat lohor dibawa tawaf panas kang 51 langit nongtoreng teu aya mega mendung saeutik panas minta ampun incu abdi ngomong kakek abang mah terus terang sok bagayaan ngomong na Indonesia wae bang mah gak kuat kakek dibawa panas kayak gini mah katanya kakek aja yang udah tua katanya gak kuat apalagi abang baru 7 tahun gak kuat kita budak tadi pepatahan tenanau kok deket Ka'bah ya Allah daripada panas abang gak kuat engkau kan maha kuasa katanya ya Allah apalagi ini di depan Ka'bah katanya abang minta turunkan hujan aja ya Allah yang gede banget katanya cakap di mana ulah minta hujan bisi pepanasan bisi kahujanan ke di wadai bisi diijabah ku Allah teh lah mau aja nah kok kabdi teh abang mah minta hujan jadi ya Allah minta hujan sekarang buat semua bukan untuk abang sendiri katanya buat untuk semua padahal budak kakek 7 tahun begitu tawaf kurang lebih 10 menit kang rapi tawaf hari berat teh hujan usah buadak eta hujan bude terus untuk jamaah hujan buadak bisa tapi emang muqaranatu takdir faktor kebetulan ngan abdi meyakini budak kalau hafalan anak 7 tahun can kataklif ku hukum tanpa dosa salah geus pasti dihampura doana mustajab mudah-mudahan di dieu hadir ratusan insan-insan yang soleh ahli ibadah ahli takwa Allah Ta'ala ngabulkan ngaijabah doa orang sadaya yakin bahwa doa satu-satunya senjata orang yang beriman doa lebih dahsyat daripada rudal doa lebih dahsyat daripada neutron doa lebih dahsyat daripada nuklir dengan mukjizat Nabi Muhammad SAW nu tadi kurang disebat-sebat namin barokah ilmu ibadah kualitas iman takwanya para sahabat oke nyuhunkeun karomahna para guru para masyayikh guru-guru abdi nu parantos wafat bilusus karomahna wajengan manunjaya
umumna sadaya kaum muslimin wal muslimat. Allah Ta'ala na ijabah doa orang sadaya. Nu gaduh kesulitan ekonomi, moga-moga dimudahkeun amin. Nu gaduh hutang pihutang, moga-moga digampilkeun kanggo menyelesaikan pihutangna. Nu gaduh hajat kebutuhan hajat dunia akhirat, moga ku Allah dikabulkeun sehingga bangsa Indonesia bisa keluar dari berbagai kemelut, berbagai ancaman, karena Allah yang Maha Kuasa. Abu Jahal mati bukan karena jumlah umat Islam banyak. Abu Jahal terbunuh, Abu Jahal kalah bukan karena umat Islam tentaranya terlatih, tetapi karena pertolongan Allah yang didorong oleh dengan jiwa yang hakir dan fakir di hadapan Allah di kalangan para sahabat. Untuk itu tundukkan kepala, baca perilaku perbuatan masa waktu yang telah lewat, telah lampau, dimimiti orang akil balik dugi kayen, tentunya seueur khilaf, seueur dosa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala nyubadanan doa orang sadayana. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wal dhunub saghiran aw kabira, wa natubu ilaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ilahana ilaha kulli syai'in ilaha wahidan abadan abada. Nahmaduka wa nashkuruka wa nas'aluka wa la nas'alu ila ghairik bi annana nashhadu annaka antallah la ilaha illa anta al-wahidul ahad al-fardus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Allah, ji'na ilaika fi hadhihi as-sa'ah bidhunubin katsiratin wa khati'atin katsirah, waghfir lana ya ilahana, waghfir lana ya ilahana, waghfir lana ya ilahana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, ya muyassir kulli asir, wa ya jabir kulli kasir, wa ya sahib kulli farid, wa ya ma'mana kulli makhif, wa ya mushaffiya kulli marid, wa ya mughniya kulli faqir, wa ya muhlika kulli kafir. Yassir alaina kulli asir, fa inna taysira kulli amrin asirin ilaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir, hajatuna alaika kathir, hajatuna alaika kathir, hajatuna alaika kathir, wa anta alimun biha wa basir. Innahu ala ma yasha'u qadir, wa bil ijabati jadir. Innaka ala kulli syai'in qadir, wa nahnu ilaikal masir. Ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minal hadirina fi hadzal majlis. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika nastaghith. Ya ghiyasal mustaghithina aghithna wa gausa wa gausa wa gausa wa gausa. Antal mughith, antal ghani,
wa nahnu ibadukal fuqara. Narju rahmataka ya Allah, narju rahmataka ya Allah, narju rahmataka ya Allah, wa nakhsha adabak. Allahumma qdi jami'a hajatina wa hawaijal ladzina ja'una bil iman minal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal qabul ala ijabatil ma'mul bisirril Fatihah.